Video lang. Video mga building. Ang haba ang building dito guys. Ang haba ng building guys. Stop na naman guys. Sige, stop guys. Kakakalula tong building. Namiss ko yung Tawian. Kasi Tawian ako dati. Sa Big City. Ayan guys, stop na naman tayo guys. So guys. Sana hindi maulan pagdating ko. Wala akong dalang payong.